Tātou I whoma Tatalo le Atua. Mātou langona le nei aso e mālosi, e moni e whaamaoni la malau fio. O le Atua o le whaamai papa o le nei atunu. E uia ina so wai le mātou wholanga. Aolo e tū le foe. O le Atua e malū wai le matagi. O le Atua oe mai le vavau e o le whaavau. O le mea lea mātou te talitonu ai. E te leo tū la fo ia lo watunu. Ia fo i le vi inga ia te oe. O a mea o whai le leas. Ia alofa mai. Whaamamā ma whaamangaro lau Palemene. Toi ti mata se lau fōu o wale hanga I luma. Ina ia maua I mātou le whe oi oi a. Whapena leo na nofo le lei ai logo tunu. Whaamanuia le whonga whitalai. Ma ona tiute ma ona whaipa. Whaamanuia le taitai o le mālō le whionga le Palemene ma minsta. Whaamanuia foi a lii ma tamai tai Faipule. Ia turi loina I mātou I le lofa tūnoa ke risi. O le lii o le ola. O le mātou te mawhai ai mea uma. Pei mai e ngā rue mea uma. Mole le lei o e aro lofa I ate wai. I le ai fo I se au penga I mawhai o na sao mai I e wa e vara wina. O la mātou talitonunga le nā. O lo mātou au auna I le tua. O lo soi fua o lo ola pēra. Ia vi ia oe le nei aso. Whaamanuia Sāmoa, malana Tapuai. Whaamanuia le Palemene, I le suafo Iesu. Amen, amen. Alo, papatai.